I ko kāua hoʻopaʻa ʻana i ka ʻōlelo, ua ʻike kāua, penei kāua e ʻike ai he Hawaiʻi Yeah. māua. A e hōʻike. E hōʻike. E ʻike ʻia ke kanaka ma kāna. Ma kāna ʻōlelo. A ʻo kēlā ʻatikala, he mea nui kēlā iā māua. A ua ʻike māua, ʻaʻole paha i wehewehe ʻia i kēlā wā, akā kēia manawa, ʻoiai ua oʻo, ua aʻo māua i nā mea akeakamai, hiki ke kālailai ʻia, i kālailai ʻia kā māua mau koho mai ka wā i hala. A manaʻo wau ua ʻike māua i ka mana o ka ʻōlelo a me ka mauli o ka ʻōlelo a me ko māua hoʻopihapiha ʻana kahi mea o loko, kahi mea i nele a. Kahi mea ʻike ʻole ʻia. Kahi mea ʻike ʻole ʻia. He mea ʻike ʻole ʻia e ke kanaka, akā ʻike ke kanaka loaʻa ia mea. ʻAe. A he haka i loko o ke kanaka. A hoʻopipiha ʻia kēlā haka i nā ʻano ʻike like ʻole. A ʻo, ʻo ka hoʻopiha ʻana ia haka me i ka ʻōlelo Hawaiʻi, he mea kēlā e ʻano hulihia ai ka noʻonoʻo o ke kanaka.